Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Үтүө киэһэнэн. Бастатан туран, бука барыгытын космонавтика күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бу аан дойдуну аймаабыт, дьоллообут өрөгөй күнэ хай ааспыта хайыы-үйэ 55 сылын туола охсубут. Иккиһинэн, күндү көрөөччүнү Москваттан сонун кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Бүгүн Госдумаҕа Уһук Илин түҥэтиллэр сир туһунан сокуон барылын иккис ааҕыыга көрүөхтээхтэр этэ. Ол гынан баран, көһөрдүлэр. Барыллаан бу ый 19 чыһылатыгар. Ол эрэн бүгүн таах мээнэ халтай хампатыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу кэмҥэ Москваҕа Российскай Федерация Общественнай палататыгар бу сокуон барылын биһиги общественниктарбытын кытта дьүүллэһэ олороллор. Онон активнай позициялаах дьоммутугар ситиһиини баҕарыаҕыҥ. Бүгүҥҥү биэриибитин эрдэ биллэрбиппит курдук гааска анаатыбыт. Бу күҥҥэ 10 оройуоҥҥа 92 нэһилиэккэ гаас киирэн олорор. Быйыл гааска 600 мөлүйүөн солкуобайтан ордук үп көрүлүннэ. Онон гааска холбонуу салгыы барар, үлэ күөстүү оргуйар диэтэхпинэ омуннааһын буолбата буолуо. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. 42 38 97 кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Дьэ, кэпсэтиибитин гаас сыанатыттан саҕалыырга быһаардыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу биэриигэ бэлэмнэнэр кэммитигэр үгүс киһи бу гаас үрдүгэр олорон тоҕо бачча үбү биһи тоҕо олоробутуй диэн ыйытар. Уонна тон дьон дьон санаатын билэ эмиэ куоракка уста сырыттыбыт, онно онно эмиэ үгүс киһини бу гаас тарыыба долгутар. Чэ, бастаан ону көрүөххэйиҥ, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Ыарахан баҕайы дьиэ. 5-6 тыһыынча чааһынай дьиэҕэ төлүүллэр. Бу бииги газ газтаах, нефтяах дойдуга буоллаҕына вообще босхо буолуохтаах этэ бу. Дьиҥинэ за счет государства барытын. Социальное государство дииллэр даҕаны туох да социальнай суох билигин. Нэһиилэ, нэһиилэ төлүүбүт оттон. Бу ол иһин оттон бу мин үлэлии сылдьабын. Электричество да газ да сыаналара үрдүк. Подключить так вообще очень дорого. Люди простые вообще не могут подключиться. Даже если было бы какое-то субсидирование или помощь какую-то, все-таки живя в такой богатой республике, да, и чувствовать себя очень неуютно. Газ очень дорого. Почему наш газ, якутский газ, я, человек должен брать кабалов, банк, кредит, эти трубы проводить, мне кажется, это государственная программа. Должна быть полностью на государственной основе. Также люди заслужили, наверное, чтобы было внимание со стороны государства. Иногда думаешь, вообще о нас думают, о простых людях. Дьэ, дьон ити курдук саныыр, онон дьэ бастатан туран биһиги газ сыаната хайдах ааҕылларый диэн ыйытыахпыт. Антонина Борисовна эн быһааран биэрэр. Газ сыаната, айылҕа гааһын сыанатын биһиги быспаппыт, бэйэбит. Барытын федеральнай антимонопольный сулууспа диэн тэрилтэ баар. Ол быһан быһаарар, ааҕар-суоттуур. Онутон боростуойдук баһаардахха газ сыаната үс сүһүөхтэн тутулуктаах. Бастатан туран бу гааһы хостооһун сыаната. Схеманы баһааста көрдөрүҥ эрэ режиссер. Туоха Бастатан туран гааһы хостооһун сыаната быһыллар. Ону таһынан бу сүрүн ити үрдүк күүрүүлээх магистральнай ситиммит сыаната туспа быһыллар. Оччоҕуна бу хостооһун сыанатын уонна бу магистральнай ситим сыанатын холботоххо оптовай сыана диэн ааттанар. Бу холобур биһити хостооһуммут сыаната тыһыынча алта мүһэх хүрбэ куобай, оттон ити сүрүн ситиммит сыаната 1215, холбоон 2912 бу оптовай сыана диэн буолар. Онтон дьэ ити нэһилиэнньэлээх пууннар истэринээҕи гааһы тархатар ситимнэр сыаналара эбиллэр. Бу маны эптэхпитинэ сэттэ мөһөөхтөн тахха уопсайа гааспыт орто сыаната билигин 2 тыһыынча бу 16 бастакы аҥаарыгар 3 тыһыынча 6 мөһөөх 77. Ону таһынан бу газ сыанатын группаларынан хайыталлар. Төһө төһө объемнаах гааһы тутталларыттан көрөн улахан тэрилтэлэр арый кыраны төлүүллэр, кыра тэрилтэлэр арый элбэҕи төлүүллэр. Ити федеральный сокуон быһыытынан аҕыс группа. Аҕыс группа, ти сэттэ группа ти строго ти объемнарынан көрөн быһаллар, онтон ахсыс группа нэһилиэнньэ группата туспа быһаллар. Кини ти примерно ортолоругар киирэр. Биһиги боломуочуйабыт диэн буолар, бу биһиэхэ барыта бу барыта кэлэр бэлэ. Ону ити нэһилиэнньэҕэ анаммыт группа сыанатын дьэ биһи ыламмыт бу ас астааһыҥҥа түҥэтэбит, оттукка туттулларга түҥэтэбит уонна куорат уонна тыа сирдэригэр хайытабыт. Ол аты түөт. араастаһыы Түөт араастаһыы баар, онтон эһигэр өссө эмиэ өссө кыра араастаһыылар эмиэ бааллар. Ман таһынан этиэхпин баҕарабын, холобуруттан газпыт сыаната ыарахан диир буоллахха, бастатан туран бэйэбит соседтарбыты кытта тэҥнээн көрүөххэ сөп. Ол курдук бу нэһилиэнньэ төрүүл төлүүр тарифа орто сыаната 3 871. Ини тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, биһиги газпыт Сахалиннааҕар чэпчэки, биһиги газпыт Хабаровскайдааҕар чэпчэки, Москватааҕар чэпчэки, Санкт-Петербургтааҕар чэпчэки уонна Камчаткатааҕар чэпчэки. Дьиҥинэ буоллаҕына, толкуйдаан көрдөххө, биһи газпыт ситимэ бараларыттан быдан уһун. Ону таһынан бу көстөр аха. Биһи газпыт ситимэ бараларыттан уһун, оттон туттар объеммут буоллаҕына атын субъектарга холоотоххо быдан аҕыйах буоллаа дии. Онон мин аныахпар бу тэҥнээн көрдөххө, мин көрөрбүнэн биһи газпыт сыаната бэйэтигэр сөптөөх тимин сыаналыыбын. Биһиги алта регионтан алта регионтан намыһах септис. Онтон биир ол ханнык регионы? Онтон атын регионнар бааллар буолла элбэхтэр. Биһи бу биһигиттэн үрдүк сыаналары көрдөрөбүт. Алта регионтан намыһах сыаналаах. Алта регионтан намыһах сыаналаах олоробут. Онтон иһигэр дьэти ас астааһыҥҥа туспа онно коэффициеннар бааллар. Холобур, ас астыырга арый улахан коэффициент бэриллэр. Онтон оттукка туттарга арый намыһах коэффициент бэриллэр. Онтон тыа сирдэрэ биһиэхэ куорат сирдэриттэн сүүрбэ бырыһыанынан намыһаҕы төлөөн олороллор. Ол аата 20% куоратка олорооччулар элбэҕи төлүүллэр. 20% эрэн элбэҕи дии? Тыа, тыа сириттэн. Тыа сириттэн. Онтон бу от ыйыттан 15% үрдүө диэн иһитиннэрии баар дии төһө олохтооҕуй? Ити олоҕо суох. От ыйыттан биһиги бу как раз бу күннэргэ ити ол антимонопольный службаҕа көттүлэр тэрилтэлэр уонна биһиги үлэһиттэрбит сыаналарын көмүскүү көрдөрө диэн. Онуттан уопсайынан сылын аайы биһиги Россиябыт правительствота маннык хайысхаларга сыана маннык мантан ордук үрдүө уһуохтаах диэн быһар. Ол курдук газ сыаната от ыйыттан 2 бырыһыантан үрдүө уһуоҕа. 2 бырыһыан түбэтиллэн турар. Онтон ити мааҥы тугу биэрин эрэ схеманы туох Ити хостооһун уонна бу туох наһаа улахан суумалаах эбити бу магистральный газопровод сүрүн ороскуоппут ити. Ити хайдаҕа эмитэ кыччыан хөптө газ үлэһиттэртэ ыйытыахха. Хаһан эмитэ дуу, хайдах эрэ балаһыанньаҕа дуу, условияҕа дуу кыччыан хөп туһу. Магистральный газопроводун урут тутуллан турар, онно үлүлүү турар буолла. Үлүһүн була кини бэйэтэ эксплуатационна хачыта иһин биир көрүллүү туруохтаах. Бары билэбиппит 1967 сылтан газ кэлэн турар дэһэ кэһэригэр. Билигин буоллааны биһиги быһа холоон 3000 курдук километрдаах магистральный газопроводу көрөн турабыт. Онтон бу ити схеманы көрдөххө буоллаана ол үөһээ буоллаана Кыһыл Сыыр, Средневилюйская уонна буола биһи месторождение буола Средний Тюнг. Средний Тюнг буолан үс дэриэбинэ көрөн олорор. Онтон хайытабыт, ол хайыппыт буолан биһи биһи кэмикелер. Ол 1900 курдук километр көрөн олоробут. Өлүм була бу газопроводтар хас сыл аайы ремонтаахтар, хас сыл аайы көрүллүөхтээхтэр. Уонна булана хокуон ирдиин быһыттан булана хас биирдии газопроводу биһи экспертиза промышленной безопасности оҥороммут буолан состояниетын билэһэжихтаахпыт. Хипплинги туругунан буоллаана биһиги магистральный газопроводпутугар 30-тан тахса бырыһыан газопровод буоллаана аһаҕас кутуллуута хабыллыбакка турар улаханнык. Онтон буоллаана 30 бырыһыанын буоллаана изоляцията куһаҕан, оны ремонтуохха наада. Онтон где-то 17 бырыһыанын буоллаана уже коррозиялаах. Онтон буола 4 бырыһыанын буоллаана уже бу срочно ремонтга киириэхтээх. Биһи буоллаана холоро быйыл буоллаана бу газопроводка хаһан даҕаны көрүллүбэтэх үлэни оҥоролор именно ремонт өттүтүгэр. Бу мин бэйэм 10 үлэлиибин газопроводка онно бу хамандык улахан үлэни биһи хаһан да ыыта илик. Өлүһүн булана бу газ көрөллүгэр булана бу магистральный газопроводу көрбөккөбүт хим кэле турарбыт диилер дьоннор. Оннук бутах. Онно биһи подразделениебит 400 киһи үлэлиир. 400 киһи үлэлиир. Ол киһи барыта булана хүббүтэ час 365 күн барытын көрөн харыялар олор газопровод. Оччоҕуна бу ситимтэн ханан даҕаны биһи сыананы кыччатар кыахпыт суох. Оттон сыанаҕа саамай улахан дьайыыны оҥорор бу төһө гааһы туттарбыт. Холобур, уһун баҕайы ситими тардан-тардан баран антах о уонча ыал олорор буоллаҕына, биллэн турар ити сыананы ыаратар. Онто холобур биһиги бу газопроводпытыгар улахан туомит промышленный объект кэлэн элбэх гааһы тутуннаҕына, дьоччоҕуна бу барыбытыгар дьайыан сөп. Маннык гаас сыанатын намтатарга. Онон улахан промышленный объекттар холбоноллоро, үлэҕэ киирэллэрэ барыста. Ол барыста. Холобур, ити ГРЭС-2 киирдэҕинэ, уопсайынан бу куораппыт сайдан били элбэх энергияны туһанар буоллахтарына, ол аата элбэх гааһы туһаныахтара дии. Очоҕуна эмиэ дьайыан сөп. Онутан быһаччы ситимнээх эти төһө гааһы туһанарбыт. Тойтоко ороскуоппутун ааҕан бараммыт биһи бу кубометрбытыгар түҥэтэбит. Миллиард 600 билин потребление вот. Ну миллиард 700 диэххэ. Хеп онтон була быһыы газопроводпут система плана туох улахан хачыны укпаккабыт биһи өссө үс аҥаар миллиард курдук гааһы хачыдыахпыт. Нүнүтэ хаама хепкетте холора биһи үс аҥаар миллиарды хачыдааммыт онно ыттахпытына биһи конечно бу тарифпыт барда кыччан. Өлүн оло түтүрөлехана. Уонна сыана ыарахан диэҥҥэ буоллаҕына, итиннэ биһи бу тэҥнээн көрөбүт кварплатаны кытта холобура гааһы. Ону холобура ортотунан сылга 12 ый биир тэҥник төлүүр эбит буоллахха, бу кварплатаны кытта тэҥнээтэххэ гааһынан төлүүр быдан чэпчэки. Онтон дьоннор ыарахан дииллэр, в основном били туохха кыһын тымныы ыйдарга били счетчигынан төлүүр дьоннор эмискэ улаатар буоллаачы. Ол оннугар кинилэр сайын тугу да төлөөбөттөр. Оту итиннэ итиннэ буолла адрестаах субсидия барыахтарын наада. Адресный субсидия. Уоту туһанар дьоннор уонна гааһы туһанар дьоннор титуохтара төһө ыраастааҕай? Бэт кыраннан эрэ газ чэпчэки быһалах. Уоту диэн эппэппин ити туох центральный котельный ситимигэр холбонон дьоннор сыаналарын кытта тэҥниибин. Ону кытта тэҥнээтэххэ чэпчэки. Ото холобур маһынан оттуллар дьиэ ороскуотун аахтахха өссө чэпчэки. Ону таһынан уопсайынан физическэй өттүнэн даҕаны ордук буоллаа дии. Оһоххун оттубаккын, манаабаккын, маскын хайыппаккын. Сөп, билигин баһылыктартан истиэҕиҥ. Итиннэ туох этиилээх? Сыанаҕа. Туох диэн Антонина Борисовна буолуо ити туох диэн этте дии. Оптовай сыана туһунан этте. Икки тыһыынчаттан тахса диэн уонна былаана потребительгэ тиийэригэр 4 тыһыынча курдук буолар диэн. Ону холобура оптовай сыаната 2 тыһыынчаттан тахса буоллаҕына кини Бу туттааччыга дылы тиийэригэр балтараа тыһыынчаттан тахса туга разницаны биэрэр. Ол хайдах ааҕыллары диэн ыйытыахпын баарабын. Уонна иккис вопрос буоллаҕына ити туох диэн атын регионнарга тэҥнээһин буолла. Хабаровскай уоннатан туох диэн сыаналара биһи сыанабыт кинилэртэн чэпчэки диэн. Онно булаана биһинэ холобура кыһыммыт Үрдээх уһун, 9 ыйы быһа барар. Уонна холобура сорох кыһыннарбыт былаана биэһэн кыраадыс хас даҕаны маннык өр бириэмэҕэ тураллар диэн. Ону холобура ити Хабаровскай ылан көрүөххэ кинилэргэ былаана 30 кыраадыс хаамай муҥутаабыта. Уонна былаана туга бириэмэтэ буллаҕына кыһыннара кылгас. Онно буллаҕына биһиги холобура нэһилиэнньэ дьоно төһө даҕаны гааспыт сыаната чэпчэкитин иһин туга төлөөһүн суммата буллаҕына улаатан тахсар буолуо диэммин. Ону хайдах көрөҕүтүй? Александр Игоревич ыйытыытыгар билигин хоруйдуохпут реклама кэнниттэн. Олох үһүгэр газ сыанатын кэпсэтэ олоробут. Дьэрэ Антонина Борисовна ыйытыы киирдэ. Бу оптовай сыанатыттан нэһилиэнньэ туһанар сыанатыгар диэри 1 тыһыынча араастаах диэн. Ол туохха барарый диэн. 9 мөһөх 60 сокуобай курдук араастаах. Ити оптовай сыанаҕа ити нэһилиэнньэлээх пууннар истэригэр баар газопроводтары көрөр ороскуот киирбэт. Ол эбэтэр бу гааһы тархатар ситимнэр ороскуоттара ол туспа эмиэ бигэргэнэр 7 65 турар дии. Итини эптэхпитинэ бу розничнай сыанабыт 3 тыһыынча 6 мөһөх 77 буолар. Онтон группаларынан үллэрэллэр. Бастакы улахан группаҕа рына мыһаах. 3 тыһыынча бу 3 тыһыынча 5 мөһөх, онтон кыра-кыралаан үрдүүр. Онтон ити нэһилиэнньэ группата ити сыанатынан көрдөххө кини арый ортотугар сылдьар. 3 тыһыынча 8 мөһөх 71. Ол эбэтэр бу 2 мөһөх курдук ити, конечно, орто сыанаттан үрдүк. Онтон ити биһиги саха иһиригэр олоробут быһыытынан гааһы быдан элбэҕи туһанабыт дииргит кырдьык оруннаах. Ол иһин буоллаҕына бу газ сыанатын биһиги били ас астааһыҥҥа уонна оттукка туһанарга түҥэтэрбитигэр онно коэффициеннар бааллар. Ол коэффициеннарынан көрөн быһабыт. Ону холобур оттукка туһанар сыанабытын газпыт киэнин холобур 1 квадратнай метрени отторго ыйга төһөнү төлүүллэригэр таһаардахпытына сыллааҕынан ортотунан өссө төгүл этэбин. Холобур ити эппит ити субъектарбар төрдөн алталыы хокуобай төлүүллэр. 1 квадратнай метртэн ыйга ортотунан холобур 12 быһа төлүү буоллахтар. Биһиги республикабытыгар интиэбит ити тыа нэһилиэнньэлээх пуунналарыгар холобур сүрбалта хокуобай кэтэҥнээр. Аны почти икки төгүл намыһах почти. Сыана түөр Антонина Борисовна этиитигэр Нам улууһугар холобура биһи ортотунан 4 тыһыынча 20 хокуобай. Холобура хас биирдии ыал бэйэтэ автономнай каченайдааҕы. Оттон маһынан оттунар дьоннор кииннэрэ 6 тыһыынча 6 мөһөөх. Онутун көрдөххүнэ разницалаах курдук гынан баран холобура бэйэтэ оттор киһи онтугун хамнас курдук көрбөх буолла чувствуйдаах буолла кини маһын эрэ сыанатын эбэр буолла ол иһин холобура маһынан оттоллорго эмиэ чэпчии курдук көстөн тахара көстөр чокко оннук же холобура ити эттилер ди газ сыаната холобура. объемтан тулуктаах диэн. Холобура биһи Нам улууһугар ылан көрдөххө, Нам улууһугар 1992 сыллаахха газ киирбитэ. Бу 34 сыл устатын тухары билигин холобура түөрт нэһилиэктэн ураты нэһилиэктэр бу бары газтаахтар. Ол гынан баран биир проблемалаахпыт холобура 12 сыллаахха тутуллубут газопровод эргэрэн уонна пропускной туга способнаһа аччаан билигин оттон иккис ньии тутулла турар. 2014 сыллаахха правительство постановление тутаккан примерно 700 тахха миллион көрүллэн билигин тардылла турар. Оттон дигинэ контракт быһыытынан быйыл киириэхтээх. Холобура бу октябрьга 2016 сылга. Оттон инньэ гынан холобура бу сылларга биһи кэнники 4-5 сылга хааччахтана ааллыбыт. Биһэ сылга холобура Нам улууһугар 800 тыһыынча куб лимит оҥорон кэбиспиттэр. Ол иһин билигин дьиэ туттуутугар социальнай объектар туттууларыгар наоборот возможность суох буолан итинник хааччахтанна сыртыбыт. Онон бу быйыл холобура иккис утахпыт киирдэҕинэ объем улааттаҕына дьэ биһи оттон көҥүл биэриэхтээхтэр. Сөп сөп. Оччоҕо кыдьы хааччахалар эбит Газ газ холобура оттунан олорон мин холобура төлүүр буоллахпына кыһыҥҥы улахан тымныыларга дьиэбит тымныы диэччилэр биһиэхэ бааллар. Ол ата буоллаҕына холобура мин абонент быһыытынан сөптөөх холобура газ хааччыйыытын кэйэн ылбаппын дии. Холобура биһиэхэ Хамаҕатта икки уулуссаҕа Москвитин уонна Комсомольская диэҥҥэ давлениета минус 50 буоллаҕына вообще дьиэлэрин иһигэр 80 эрэ градус буолар. Онуттан хайдах тулаатынара кыахтара суох. Онуттан биһиги бу учаастакпытын угырыс Намнааҕы Сахатрафнефтегаз киинин кытта былааҥҥа баар этэ 15 сылга турбатын диаметрын улаатыннарарга диэн. Онтуй бу буллаҕына үп суоҕунан диэн кыаллыбатаҕа. Онтон биир өттүнэн ыллахха холобура биһи туһанабыт, ол гынан баран төлүүбүт уонна сөптөөх ичигэс хааччыллыбат диэн. Онуттан биһи Оттону сайабыанньа биэрэннэр тарыптарын хадыраатыннар Ити мин эппиппэр эмиэ олоҕурар булла. Ити сөптөөх сөптөөх объем биһи оттон нэһилиэнньэ улаатан иһэр булла. А 12 сылтан аты биир объем берилле турбута, ону уже бериллэн кэллэ. Билигин нэһилиэнньэ улаатар, газ тиийбэт. Оччо эһиги билигин эмиэ хаҥа утах киирэрин кэтэһэҕит. Оннук хаҥа дьиэлэр бааллар, газка кыайан холбонор кыахпыт суох. Диэн условияны биэрбэттэр. Ол иһин болоттон мин холобура бары газка олороллор диэбэппин Хамаҕатта гаражтарын техника элбэх. Маһанан оттон олороччулар эмиэ бааллар. Быыгаднай дииллэр. Ити ону төрүөттэрин тэттибит дии. Сөп. Тетин бу Александр Павлович аны туох диэтэ дии? 82 сыллааҕы туохпут ситиммит эргэрдэ диэтэ. Ситим хаһан эргэрэр? Бу биһиэхэ бастакы утаҕы туппуппут алтын сыла диэтибит батты быйыл. Дьокуускайга газ кэлбитэ биэс сыла диэтибит. Уһатта сылга 5 сыл болар. Онтон 6 сыл болана бастыы газ тахсыбыта болар. Вот. Оччоҕуна була бу хитиммит лаппа эргэрдэҕит. Отон хитим хитим биһи өттүтэн бу магистральный газопровод хитим эргелере чахчы болла. 67 сылтан үлэлии турар газопровод. Онтон була бу наматтын көрдөххүтүнэ биһи дүү пыт 2011 сыллаахха авария буолбут этэ. Ити наматтытыгар. Ону ону болланы оҥорон бараммыт бу правительствоны кытта кэпсэтэммит уже бу госпрограмма хаччы килдерен кыдьык чахчы билин үлэлии сылдьабыт уонна бу хайын биһи киллэрэрдии сылдьабыт. Ити газопроводу уонна боланна иккис газопровод уонна бу агрыз агрыз пламя тутулла турар. Уже кэллэ уже үлэ киирэригэр биһи билэммит. Хеп онтон болана бу нама түтө бу себе вопрос бар холора. Охрана зоналар эме. Холор биһи болана газопроводпутун болана аттытыгар болана бу бөһүлэк атаан хайдыбакка эме дьоннор маннык дьиэ туттан киирэн бараллар газопровод аттытыгар. Ону эме бу администрацияны биһи билин соглашение түһэрсэммит үлэлэһэ дьабыт. Оннук эме вопростар эме бааллар холора. Улахан уже уруккаттан газ киирбит сиригэр инник инник тохтор эме тохтор эме бааллар. Ол месяте быһаарыллар вопростар. Онтон бу газ рабочий моменттар. Тоқтоң эрэ, билигин көрөөччүбүт кыттыста. Звонок истиэхпит ол кэнниттэн. Баһалыста. Дорооболорум. Дорообо. Бу Хаҥалас улуутун үрэх төрдүттэн Герасимов диэмин. Ити Павел Ксенофонтов этте ити газ кэлбитэ хахарыа хасыраһы буолла диэтэ. Это газ буолла хахарыа кэлбэтэҕэ. Газ хахарыа бэбитигэр баар. Итинник өйдөбүл олору буолахтарына дьигинэн кэлбит сэнэйдир. Онтон оннук этэр буоллахха буолла ити биһиги ааспыт ВСТО холбоспута дии. Оны холбоһон баран билигин ити атын элбэх нэһилиэнньэлээх регионнары хааччыйа олорор уонна атын сотору импорка тахсы экспорка тахсы ону буоллаҕына ол суотугар саха сиригэр улахан ити кыччыа сөбөтө биһин нэһилиэнньэ олоҕо уонна газтаах дойду курдук быһыытынан дьэ холоро ляска курдук игин ону эһи туох дии саныыгытый Так, бастан туран балана биһиги газопроводпут балана локальный, то есть бэйэтэ биһи бэйэбит бэйэбит испитер олоробут. Уонна сила Сибири балана холбонор былааҥҥа миэхох. Дьиҥэр эттэххинэ. Хуох, аха. Хуох, кинилэр газопроводтары Сила Сибииригэ Сила Сила Сибиири газопровод болана Чайнаттан Кытайга барар, туспа барар кини. Оны кини боланы бу Өлөкмө, Алдан, Ленская, оны Нерюнгри территориятын. Хүббаҕас нэһилиэнньэлээх буону холбуохтаах. Да, хүббаҕас нэһилиэнньэлээх буону. Онтон болана биллэрин туран, биһи холора Сила Сибиири холбоһорбут эбитэ боллар. Бу Средневилюйское месторождение болан Сила Сибири холбооммут элбэх гааһы тариф кыччыырар диэн була бу добыча диэн баабыт тыһынчалта мөһөөх хүбэһэттээх укуойты ити кыччыктаах. Тойохана булана уже ити етектен тэрилтэ булана гааһы элбэх гааһы атлаатаҕына бэйэтин тарибын кыччытын хеп кини. Ол түтер кыччыан хеп. Ол гынан баран Сила Сибири холбоһор кыахпы билиэн хуох. Кэпсэтии хуох. Кэпсэтии, блин, то колора, допустим, Средневилюйскайтан, ну, примерно көрдөххүнэ була туох 550 километр курдук газопровод тутуоххуна. Онтон баһам холор улахан расстояние. Балтара билиар курдук. Курдук примерно оценканан аттыха. Онтон мин кылгастык эргэрии вопроһун көтөөхпүн баарабын. Бу Павел Ильич билин курдук 60 сыл диэн газ хостуутун бэлиэтээбиттэрэ дии. Отуртаатан онтон именно күөх төлөм ситимин бу биһи куораппытыгар аан бастаан 1968 сыллаахха тутуллубута. Ити сэтинньи ыйгата Якутскай улуусунан газопровод улуунан котельныйга газ киирбитэ аан бастаан. Ол кэнниттэн 1969 сыллаахха ыам ыйыгар бу биһи куораппытыгар бастакы дьиэҕэ Орджоникидзе уулусса үс дроп бир ити Саха театр турар кэннигэр турар дьиэтигэр аан бастаан газ киирбитэ. Ону бу нормативный документ быһыытынан нэһилиэнньэ иһинээҕи газопроводтарга төрдөн сыл диэн туруоруллар. Хөп. Төрдөн сыл это срок эксплуатации диэн техническэй термин эттэххинэ, ону төрдөн сыл түмүгүнэн обязательно экспертиза аахтах. Ол экспертиза түмүгүнэн газопровод дальше эксплуатацияланар, духуохту диэн баһарыллар. Баһарылыыллар. Ону ону этэр буоллаххына, бүгүҥҥү туругунан 292 километр срога тахсан турар. Ол 292 километртан 262 километр биһи экспертизатын аһартыбыт. Ол түмүгүнэн 16 километр кыайан эксплуатируйдаммат диэн отрицательное заключениелаах. Вот ол 16 километртан 13 километрын биһи уже маны уларыттыбыт бартын, бу биһиги төрүттэбит. Онно 3 километр бу быйыл уонна эһиил уларытыахтаахпыт диэн этиэхпин баарбын. Онно сылын аайы харчы көрүллэр. Ол харчы барыта те капитальный ремонт, капитальное вложение, те экспертиза харчыта барыта эмиэ тарифка киирэн турар. Оны те билетен этиэххэ наада газопроводтарбыт биһи сылын аайы эргэрин-эргэрин иһэллэр. Онно эмиэ элбэх хаччыһын биир көрүллэ туруохтаах, чтобы маны биһиги куттал хааччыйар кутук көхтөлүмүнэн нэһилиэнньэни. Ити турба хыналаах ту, кини хайдах ту? Турба диэн? Ол гааһы киллэрэргэ. Холобура, турбаны биһи аты хиртен аҕалабыт буоллаҕа Бэйэбит испитиэ манна ол газопроводтардарбытыгар Материал сыаната эмиэ, конечно, транспортная составляющая эмиэ баар определенная. Эмиэ сыаната эмиэ улахан соҕус. Оттон бары тэҥ условия дьар буолаппыт. Бэйэм бир хайыбыт планнабытыр көрөммүт ол үлэни барытын оҥоробут, планнаммыт эмиэ тариф киллэрэн. Эһиги сылаахат да? Михаил оннук вопрос. Кэпсэтибит. Бастакы түһүмэҕэ газ тарибын туһунан дии. Онно боллаан холор мин этиэхпин баҕарабын бу уопсай биһи туттубут объема кыра диэн. Онон баран биирдии ылынан таһаарар буоллаха ити холор отопительный сезон устата биһиэхэ соҕуруутааҕар улаатан тахсар. Тоҕо диэтэххэ холобур климатология синьиибэ диэн баар дии, ону бары туһанабыт. Онно тохсунньу орто температурата хаамай тымныыта Москваҕа 10 градус. Сочига плюс 5 градус, Иркутскайга минус 2, Ото бу Дьокуускайга 4 үс. Разница бар батты. Онно биһи тоҥолуруохпут, тута гаспытын улаатынаран иммир хылаастык олоруохпутун наада буоллаҕа дии. Уонна буоллааны биһиэнэ ити тымныыбыт күүһэ. Ото тоҕус ыйы быһа оттобут. Итини таһаардахха, холобур, мин суоттааччылартан холобур көрдөһүөм этэ итини ырытан көрөн баран холобур кыһыҥҥы ыйдарга дифференцированнай туора коэффициент киллэриэххэ наада. Түһэрии өттүгэр. Холобур, кыһыҥҥы хотя бы түөрт ыйга. Сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу, олунньу. Итилэргэ холобур соҕуруу ити температураһаҕа туох расчетка таһаарма итини инженердэр запросто хуоттуур кыахтаахтар. Онон ити тарибы регулировкалааһыҥҥа кирдик ити хаччыны тарибы түһэрээһин олус уустук буолуо. Ол гынан итини дакаастааһыҥҥа бу айылҕабыт условиятын условиятыгар олоҕуран Олор итиннэ депутаттарбытын биһи подключайдаан итиннэ федеральнай таһымҥа духайдах ту итини дакаастаан холобур туоҕар итиннэ көннөрүү киллэриэххэ сөбүтэ диэн мин этиилээх. Нормативный документ. Интэриэһинэй этии буолла. Ол гынан баран биһи барыта эмиэ федеральнай методикаларынан үлэлээн олоробут. Федеральнай методикаҕа оннук көрүллүбэт. Маннык ыйдарынан дифференциация диэн. Ону кырдьык ити ааҕан суоттаан көрөн баран баҕар кырдьык этии курдук киллэриэххэ сөп буолуо. Федеральнай методиканы уларытарга интэриэһинэй өйдөөн интэриэһинэй этии. Холобур оччоҕуна кини киһи төлүүр харчыта бу алтынньы ыйтан улахан буоллун да, онтон ити тохсунньу олунньу ыйдарга кыччаан биэрдин диэн этэҕин дии. Оччоҕуна уопсай манна наһаа маны күүскэ барыа суоҕа диэн этэҕин дии. Интэриэһинэй аһа үөрэтэн көрүөххэ сөп. Уонна тиэмэтэ итиннэ бу газ сыаната эмиэ ити адрестаах субсидия эмиэ киирсэр. Кыайан төлүүр кыах суох буолла, онно эмиэ тиийиэххэ наада. Агентство субсидий. Сөп. Реклама бардыбыт. Чэрэ билигин газ сыанатын туһунан кэпсэтиибитин түмүктүөххэ. Бу Петр Николаев диэн хатас олохтооҕо бэт интэриэһинэй этиини киллэрдэ. Сыана комитетын үөрэтиэхпит диэтэ. Халгыы булана гааска холбону туһунан кэпсэтиэххэ. Үтүө күннэн. Мин оттон маннык боппуруостаахпын. Чурапчы улууһугар газ ситимэ былырыын 15 сылга октябрь ыйга киирбитэ. Онон биһи бу дьыалаҕа газификация дьаҥа тон этэргэ хаҥа биһиэхэ туох саҥа ылсан эрэбит. Онон биһиэхэ маннык кадровый вопрос түөр иһин вопрос турар. Биринчи сыана түөр кэпсэттибит. Нэһилиэктэргэ нэһилиэктэр газификация кирэттээхтэр. Котельнайга оттон уже ЖКХ түөр буоллаҕына бэйэтэ учебник туох үөрэнэллэр. А так, блин, бу биһи образование объекттары, социальный объекттары газка холборо бэлэмнэнэбит. Онно была специалистабытыгар рыча, блин, кадровый голод тиэххэ Ол түтүөр ити угырыастын Министерство промышленности ыйдыхым барабын. Хайдах направлениелар баллары туох үлэ ытылларын. Эһиэхэ Чурапчыга техникум бар, дьонну үөрэппэттэр да? Биһиэхэ техникум студенттэр үтэллэр. Антон билин уже киирбит туохха тугенник повышение квалификации ду хайдах болдыр или Эбии үөрэхтээһин. или ЖКХ үлэһит специалисттары переподготовка диэн түргэн худургу болуоду. Студенттар мехраза туохтар Ветераннар килбэттэр була. Пожалуйста. Оттон мин этиэхпин баарабын ити именно нэһилиэктэргэ үлэһиттэр хайыр буолаттана биһиги бэйэбит бу администрацияны кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэммит бу үлэһиттэри нэһилиэк олохтоохторунтан олохтоохторун быстарыттан ыламмыт манна куорка ыламмыт үөрэттэрэбит. Уонна үөрэттэриммит үөрэх где-то быһа холуйан үс ый буолар. Специально слесарьга бэлэмнииллэр. Слесарь эксплуатации газооборудования ол кэнтэн ол үөрэх түмүгүнэн уже ол специалист үлэҕэ барыан сөп диэн этиэхпин баарым. Тоҕуннаттан ити атын олох дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин эмиэ биһи переподготовкалыыбыт. Оннуттан отдельно ити оскуолалары туохтаралар буолахына эмиэ инне истопниктар диэн бааллар. Истопниктар диэн специально маннык инструктаж курдук манна аһаллар биһиэхэ каракый ол түмүгүн уже кинилэр оннук маннык отопительное оборудование эксплуатируют уже доступ ылаллар диэх допуск ылаллар диэххэ Сөп, өссө ыйытыы бар да? Мин бу Министерство промышленности диэххин бар. Миһи улланы миһини бөһүлэккөттөн газтаан 2013 сылтан киирет. Быйыл буллаган ити 13, 14, 15, 16 төдүс сыл кайыа. Мин биэхэ бу 60 ылга газ киирэн койуо ититинэн тутта олоробут. Ол гынан баран 2013 сылга бастаан бу Министерство промышленности прямой подрядчига Алексеев үлэлээбитэ. Биһиэхэ тиийэн величааны киевлай. Үлэлээбит оннуттан биһи 33 сылга били подводящий газ сутактарын киллэрбитэ. Ол гынан ол дьомо була күн бүгүнэдлик газ киирбэк олорот. Икки уулуссаҕа. Ити Птицыны уулуссаҕа уонна Октябрьская уулуссаҕа. Барыта кырдьаҕас дьоннор олороллор, үрдэ элбэхтик туруорсаллар. Как будто бу нэһилиэк быйалты баһааран курдук хорохтортон билбэттэр буолла. Аста дьоннор. Ол кынаматын бу быйыл хаҥа перспективный участок бар. Ити молодежная уонна маан кэрэх участокка, 180 участокка конкурс барыктаах. Онон буоллаҕына минтэн ол хаалбыт 33 ыалы бу конкурска эбии киллэрэн хаччы берен конкурска киирэ дуо диэн Ити киирбэтэхтэн быйыл киирбэтэҕин ити вообще хаалар хаалар туруктаах. Бастаан холбонон бараннар улахан майкини хаалар. Андрей Егорович. Валерий Егорович. Эпинник туох бар вопрос турар. Это вопрос буллана былырын эмиэ биһи хайаабыппыт быһара таабыппыт онно буллана экспертизаны ыыппыппыт били тутуллубут тугун и экспертизаны буллана газ эксперт сервистен тэрилтэ ыыппыта. Ол ыыппыт түмүгүнэн булланы ити Ипо Алексеев туппут газопровода булла туох диэн булта. Ити требования эппиттээбэт диэн булта. Кини киһи кыайан ону ырастаан иһин биир хайаан оҥорбот, ол иһин буллаҕына биһиги туох хайааппыт решение ылбыппыт хаҥыттаан уурар гына диэн. Ол үлэни быйыл биһи хайыыр анаалаахпыт, бүтэрэр анаалаахпыт. И ол хаалбыт дьиэлэри буланы быйыл гаастыахпыт. И быйыл була ити Саха Транснефтегаз билин үлэлиир инне. Ити перспективатын эмиэ били былырын корректировка оҥорбуппут. Ол түмүгүнэн буллана онтутун эмиэ быйыл бүтэриэхтээхпит. Ол иһин туох киһи отун хайыһаныыбын быйыл ити бүтэн тумулу уонна ити түнгүлүнү бүтэриэхпиттен. Бааһыналаахпыт. Мин мути утуйан локчааны инник кыра тэрилтэлэргэ конкурска конкурска вообще кытыннарымыкка бар диэбит. Итини ким контроллуур? Холобур икки жыл бу Сахатранс нефтегаз тэрилтэ төллөөтө. Кайда таҕыста барыта сара тоҥ иннинэ баты бүтэр. Онон бу кини үлэлээбит үлэтэ икки жыл ыыппыт үлэтэ бу туохха тутар монтаж управление Сахатранснефтегаз тэрилтэ киэнэ бу Кирилл Михайлов Афанасьевич тэрилтэлэрэ икки сылынан барытын сүүс быран киллэрдэ килибээтин туппут Оннук күстээх тэрилтэ бири хааны хайаан. Отоннук кыра тэрилтэлэр ол конкурска Любой нэһилиэктиги барытыгар инньэ диибин. Бу биир тэрилтэни бири хааны үтэ. Оннук маннык кыра чэпчэки сыһыаннаах кэлэн албыннаан игиннээн туохтур тэрилтэ бачча чугатымык хааны. Инде кинилэр була ити тёдун төрдүс законунан хайыыллар, закупка оҥороллор. Онно буллаҕына били туох определенный перечень документов бар. Кини холобура тэрилтэ буллаҕына туохтаах сыролаах, туохтаах буллаҕына кини уже эппиттиир. И онно кини кыайан кини кыайан манны бобор, онно кыайан киирбэт гына кыайан оҥоро кыахпыт Сөп, билигин көрөөччүбүт кыттыһар истиэххэ онтон алгы кэпсиэхпит. Алло, истэбит? Алло. Алло. Истэбит? Мин булаҕына боппуруостаахпын. Холобура, Покровскай трак уҥа өттүгэр участоктаахпыт. Ону кыһыл линияҕа түбэһэр. 105 метр магистральный газопроводтан дииллэр дьэ. Оччоҕуна мин учаастакпын кыайан туттубаппын. Онно дьиэ да туттубаппын, онно газ да киллэттэрбэппин. Оччоҕуна мин нолуокпун төлүү-төлүүбүн ол учаастакпын көрөн баран олоруохтаахпын да. Эбэтэр туох эрэ возмещение убытков то эбэтэр государство төттөрү атыылаһар да ити учаастакпын оччоҕуна хайдах гыныахпын Сөп, махтал ыйытыҥ иһин. Да, ити эппит участок буолана магистральный газопровод аһар ититтинэ. Туохха ити заречья тахсар газопровод. 500-тээх диаметра 500, өрүһүн буолана охрана зоната 105, на минимальное расстояние 105 метр. Газопровод туттан, ортотуттан. Өлүһүн буолана ити газопровод 2004 сылга тутуллубут буолан, кини уже регистрациянан турар. Өлүһүн буолана 2004 кэнниттэн иһиги участокытын оҥостубут буоллаххытына, оформигын буоллаххытына ити муниципалитет уже сыыһа биэрбит болар участогы. Ол иннинэ буоллаҕына? Ол иннинэ буоллаҕына биһи ити газопровод ааһарыгар барытын атласпыппыт. Заказчик барытын туох бар участоктары барытын атлаһан. Оччо кинилэр ханна баралларый? Кимиэхэ обращайся Кинилэр буолана бастан туран муниципалитекка киириэхтээхтэр. Уонна буолана тоҕо бу участокка биһиэхэ сир биэрдигиттэннэр аны ыйытылыктаахтар, туруорсуохтаахтар. Согласование берилинне диэ түүтүттэн. Онтон биһи түүттэн болана инне хомойуох иһин болана ити үлэ бара турар биһиги ыта турабыт. Соглашение баттааппыт куораты кытта куоракка болана Дьокуускай куораты кытта биһиги рабочий группалаахпыт. Ол баадьма ырыта сылдьар туох бар участоктары барытын биһи билэ сылдьабыт. Ханнык участок ханна бэриллибитин. Ол өттүгэр буолан муниципалитет буола бэйэтин өттүлмү үлэлиэхтээх. Ити участоктарга кини атын сиргэ участок биэриэхтээх. Сөп. Итинник проблема эмиэ биһэ бар. Ити мааны итен аһарбыты. Итин аһарбыты. Онтон свое время бириэмэтигэр көҥүл бериллэ албыт эбит. Билигин булаана икки харикарынан буолаалла. Холобура уже көҥүл бериллибитин кэн туһаай булбуттар. Хайдах буолабытый дальше? Онтон билигин иһитинигит хайдара гынан үллэһиэхпитин наада буолар. Сөп, манна туох диэн ыйытыы киирдэ? Три сосны дэриэбинэҕэ түөрт этээстээх дьиэҕэ Макси хочуоллар тураллар, хас квартира аайы. Ол арахсан, уот барар диэн сотору-сотору ол арахсан эрэйдиир, тоҥобут диэбиттэр, хайдах уларытабытый диэн ыйыппыттар. Онто ти три сосны диэн Бүлүүскэ тракторга буолуу, манна куоракка ити саҥа дьиэ тутуллубута. Онно ити индивидуальный газоотопление киириллэн турар. Онтон ити уот барара тутулуга ити биһиэхэ уопсай проблема буолар. Манна куоракка даҕаны, нэһилиэктэргэ даҕаны Иннэ биһигиттэн рекомендуйдубут, бэйэбит потребителлэрбитигэр обязательно резервный источник энергоснабжения бар буолуохтаах диэн. Ол эбэтэр дьоннор туспа маннык аккумулятор ыланнар перевозатель туруораллар, эбэтэр туора атын маннык генератор туруораллар, ол иһин оннук бэйэтэ потребитель оннук хааччыйыахтаах диэн Оттон оннук хин өйдөтөр үлэ барбыта буолуо дуо? Өйдөтөр үлэ барар. Биһиги ону ирдиибит, обязательно эбэтэр резервное топливо, эбэтэр резервный источник питания бар буолуохтаах диэн. Ону кинилэр була кэлэннэр биһи үчүгэй бааты биһи оһохпутун уларытан биэриэхтэр эҥин диэн кэтэһэллэр быһалаах. Тоҕо биһи улар кини бэйэтин оһоҕо булла дии. Сөп. Дьэ уонна манна Тааттаттан Анушницкая диэн ыйытар. Уолум Чурапчытааҕы колледжа газоснабжение диэни бүтэрбитэ диэбит. Армия хулспалаан кэллэ уонна үлэ көрдөнөр. Ханна барыан сөбүй диэбиттэр. Онто ти Мен эппиттим. Тон бастан туран Улус администрациятыгар село администрация кэлэн резюметин биэрэн надо. Онно бу Аял Анатольевичтаах представителлere представительство бар. УГРС филиал диэн булар лади. Филиал олору кытта биһи тустукуйдан биэрэхпит, студеннарбытын биһи көрө сатыыбыт. Кэлбит дьоннору. Онон бастан тур администрациятын хаалан кэлэн газовый специальное подразделение бар, онно үлэлиэхпит. Манна биир көрөөччү ыйыппыт миигин сэрэппэккэ эрэ уһаайбабынан газ ситимин тарпыттар диэбит. Онон дьиэбэр газ киллэрэрбэр льгота көрүөхтэрэ дуо диэбит өссө. Оннук хэрэппэккэ эрэ ааһыан сөп газ ситимин. Онто ити кырдьык оннук случайдар хомойуох иһин бааллар. Этиэххэ наада, потому что ити в свое время диэххэ сөп урут хаотично тутуу бара турбута сөп. Урут хэбискэ дааны кэмҥэ, бу кэлин даҕаны кэмҥэ бу билигин бүтэһик эрэ кэмнэргэ хаҥа маннык бэрээдэк олохсуйан эрэр ити направление биһиги куораты кытта ыкса үлэлиибит ити направление. А так инник случайдар бар буолуохтарын сөп хомойуох иһин. Ону биһи барытын индивидуально көрөбүт. Хаһан участок берлибитин, хаһан газопровод күөх төлөмаспын. Ну, маны эмиэ этиэх тустаах обязательно, что газопроводтары биһи туппаппыт. Ол кэмнээҕи газопроводтары биһи, скорее всего, батах буолуохтаахпыт. Ол эбэтэр государственный тэрилтэлэр дуу, частный заказчиктар дуу туппут буолуохтарын сөп. Кинилэр чохана тиэллэр ити. Кинилэр биһиэхэ кэлэттэр надо аан бастаан. Оны кэлэн бараннар биһиги манна туох баар докуменнары көрөбүт, оны индивидуально көрөбүт вопростары. Чэ, манна буллаана туох диэбиттэр. Дьокуускай уокуругар олорор суоттарга тоҕо газ киирэрэ кыаллыбатый? Солнечнай, Ассоль, Ручеек, Степной, Семейный эҥин диэн. Суоттар. Ити куорат газификациятын программатын быһыытынан киириэхтээх буолла. Биһи төрүттэбит туспа присоединение быһыытынан киллэрин сөп. Ол уже туспа заявлениенан эрэ буолар. Ити куоракка суоттарга киирэр диэн программа бар да? Ким билэр? Программаны хуох. Хуох да. Там сыл кыра хачыны, үп хачыны көрөбүт. Былырын холор 18 миллион көрбүппүт. Ол 18 миллионга биһиги сот кумахтаах уонна сот лена киллэрбиппит газ. Так, элбэх оҕолоохторго уонна пенсиялаахтарга субсидия туһунан диэбиттэр. Ким итиннэ эппиэттиирий? Онтон субсидия икки араас көрүҥэ бар. Газ киллэрээһиҥҥэ уонна газ туттааһыҥҥа. Газ киллэрээһиҥҥэ бу Андрей Егорович, Антонина Борисовна эппитин курдук 100 тыһыынча размердаах субсидия көрүллэр. Чааһынай дьиэҕэ газ тутуутугар. Онтон газ туттааһыныгар уже ити агентство субсидия нөҥүө эмиэ туспа субсидия көрүллэр, онно туспа маннык эмиэ туохтаах ааҕыллар жилищно-коммунальные услуги хас эрэ быраһыана элбэх буоллаҕына онно субсидияланар диэн. Онно кимнээх киссэллэри элбэх олохто киссэллэр да? Доходтары тиийбэт. Именно доходунан ааҕыллар. Доходунан ааҕыллар дии. Адрестаах субсидияҕа биэс оҕолоох биэс оҕоттон элбэх оҕолоох ыалларга өссө льготнай маннык шкала бар. Вообще босхолонон да хаалыахтарын. Пенсиялаахтар онно киирбэттэр. Пенсиялаахтарга буоллаана туспа кини оҕолоруттан туспа соҕотох эбэтэр икки үлэлээбэт пенсионер олорор буоллахтарына эмиэ ол льготная шкала бар нульга дылы. То есть вообще босхолонон да хаалыахтарын сөп. Кинилэр ханна тиийэн билэллэрий бу маны? Субсидия агентствота диэн оройуон киинин аайы бар. Онно бу куоракка элбэх сирдэргэ эмиэ бар. Онно МФЦ эмиэ докуменнары тутар. Сөп, чочоо күндү көрөөччүлэр, онно тиэҥҥит быһаарсаҕыт. Салгыы рекламаҕа барабыт. Ол кэнниттэн эмиэ кэпсэтиэхпит. Бүтэһик тиэх түһүмэхпит буолар эбит. Онон оттон хаалбыт ыйытыыларга түргэн оҕуска эппиэттиэхпит. Билигин көрөөччүбүт кыттыһар быһалаах. Звонок киирдэ да? Аха, билиме хуох диэтилэр. Сеп, баһалыста. Эн тугуйтардаах кини? Аял Антоновичка кыра вопрос. Эти крышные котельные по квартирное отопление төһө надежный вид отопления диэн ханыгыт. Холобур биһиэхэ квартальный котельныйга Ростехнадзор резервное топливо, резервный источник электричества эрдир. Потом холобур крышный котельныйга резервный источник тепла диэн ону резервуар соляр топ дизельный топливо туруорбат буолан крыша үрдүгэр хайдах уонна еще эһиги тех условия берет холобур имеет резервное топливо диэн суруктаах тех условия уонна имеет резервный источник тепла ону хайдах кайыгыт эһиги эрдигит Оттон тэҥнээн көрө буолахына, конечно, бу центральный котельныйга быдан үрдүк ирдэбил сабаланар булабыт да. Ону обязательно резервный топливо бар буолтаах, обязательно персонал бар буолтаах, специально үөрэммит, специально допусктаах, круглосуточно бар буолтаах. Улин, конечно, надежныйын тэннээн көрө буолахына, надежныйын көрө буолахына квартальный котельный лаппар үрдүк таһыма. Онто типа квартирное отопление, эти крышное отопление багар экономиятынан бар арый тупс ордук болу да. Ол оннугар надежность үтүнэн лаппа кырайты три сосны диэн ровно ти вопрос маған эптинди. Как раз инне сыһына вопрос. Нэһилиэкпитигэр хаҥа түөрт кварталлаахпыт. Үс үстэн тахса уһайбаҕа газ киириэхтээх. Билигин буолан инженернэй обустройство икки кварталга уот таттараарыбыт, инники оҥотторбут газпыт проегын кытта дьүөрэлэспэт быһыы-майгы таҕыста. Холобур, охранная зонаны буоллаҕына, 2000 сыллаахха 20 чыһыылаҕа 11 ыйга Российская Федерация туга тахсыбыт дииллэр распоряжениета. Онно олоҕуран буоллаҕына бу газораспределительнай сиэттэн икки өттүгэр уоҥҥа диэри капитальный тутуһуох буолуохтаах дииллэр. Биһиэни уулуссабыт кэтитэ буоллаҕына холобура разбивкаламмыт, барыта межевайдаммыт. 23 метрэ, 20-23 метрэ. Дьону хайда биһи дьүөрэлэһиннэрэбитий? Проблема үөскээн хаалла. Бу хокуон холобура тоҕо распоряжение тоҕо эрдэ киирбэтэҕий? Уонна билигин кэлэн дьэ бу биһи угрыыстарбыт килэрэбит дииллэр. Э? Ити биир боппуруос. Иккис буоллаҕына бу кулун тутар ортотугар угрыыстар кэрийэн бараннар Хамаҕаттаҕа уведомление биэртилээтилэр. Эһи бу котелгутун уларытын уонна плиткаҕытын уларытын диэннэр. До четверт до 5 апреля уларытыахтааххыт. В противном случае холобура биһиги эһигитини гааскытын араарабыт диэн. Онтон билигин оттук сезону буллаҕына бүтэлик. Хэп. Оччотугар буллаҕына холобура онуоха диэри бу уларытар буллаҕына пенсионер 15 тыһыынча буоллун. Хэп. Кини оһоҕо уонна бу плитката уонна ол монтажтатара пенсията онно хөп түбэһэр ду диэн. Аҕы уон тыһыынча наада буолла. Туох холоҕураллары, туох диэн быһаараллар Кинилэр болоттон бу туох дииллэр? Эмиэ постановление олоҕураллар быһыла, видимо, мин ханыахпар холобура чэ бу куттал суох буолуутун хааччыйаһын диэн. Ол гынан баран котеллара буоллаҕына былырыын установкаламмыт. Биричиинэтэ буоллаҕына жарок. Только ол хаҥа буоллаҕа дии. Ону биир сыл үлэтэн баран улартабыт. Оттон биһи хаамай долговечный уонна безотказный диэммит чугун үлэтэн оробут. Аҕы сылларга киирбит чугуннар. Сөп, махтал вопрос. Бастакы вопрос, аҕыс жүз тоғыз постановление диэн бар, Российская Федерация правительственное постановлениета. Ол постановление быһыытынан кыдьык ити күөх төлөн ситимин икки өттүгэр уоннуу метрэ расстояниелаах туха охранный зона диэн ирдэнэр. Ол охранный зонаны туохтаҕын туттуу, туохтаҕаны маннык перенос, капитальный переустройство оҥоһулуохтаах. Ол уруккуттан киирбит ирдэбил. Онтон тиэххэ наада биһиги инник случайдарга эмиэ хаһан баар утары бараатыбыт. Потому что биһирдиибит бу биһиги условиябытыгар уулуссаларбыт даҕаны кыараҕастар, ити биһиги олохтоох нэһилиэнньэбит газ ыытар туһугар эмиэ элбэх нормалар эмиэ вынужденныны проектировщиктар эмиэ хайыыллар. Харахтарын симэллэр. Ону онно биһиги хайан тураммыт биһи сервитут оҥоробут. Ол эбэтэр биһи сервитут соглашениетын түһэрсэммит биһиги ол 10 метр тухтааны тутуу, уларытыы тахсыахтаах диэн түмүк маннык договориться кытта участок хаайыннарын кытта хөп. Онтон иккис вопроска эпиттир буоллахына, мин билэрбинэн ити биһиги үлэһиттэрбит предписание бербиттэрэ диэн сыала диэн ол ата в первую очередь бэйэтин потребитель туга безопаснаha буолар сөп. Ити КЧМ котеллар сүрэ сылтан эксплуатация сүрэ сыл эксплуатацияны тааттар, ол кэнтэн эмиэ обязательно это диагностика аахтаах сөп. Оннотон онно элбэх пай проблемалар балдар ити кыдьык нам улуһа биир бастакы улуустар буолаллар күөхтэрин киирбит улуустартан. Оны ити КЧМ котеллар мен билэрбинэн онно хорохтору обмуровкалар уохтору, хорох тохторго обшивкалар уох улин элбэх пай ирдэбилинэн эппиэттээбэттэр. Улин би бэйбит же ваших же интересах хаяммыт предписание уларытын диэн. Эти эти бастакына этиэхпин баарым, иккиһинэ этиэхпин баарым ким даҕаны эһигини бу оттук сезона бүтүөннэри ким даҕаны араары уоҕа. Хөп оннук предписаниены. Үсүүнэ этиэхпин баарабын инник былырыын туруллубут котелга предписание баар былырыын туруллубут котелга биһиги уларытын диир буоллахпытына мин санаабар инник сыыһа иһэнно биһи манна головной контроллар Дьокуускайга обращайсыгын уже биһи точно разбирайсыгын тапты инник вопростарга Сөп, өйдөөтүбүт. Теперь аны туох бэрэ көрөөччүбүт эрийэр. Истиэххэ Алло. Алло. Истэбит. Дорооболорун. Дорообо. Мин икки боппуруостаахпын баһаалыста эппиэттиргитигэр баҕарабын. Якутскайга киирэр сорох дьиэлэр тоҕо гаастара суоҕуй? Иккис боппуруоһум Бүлүү гааһын туһана олоробут дэриэбинэлэр Бүлүү дэриэбинэлэрэ тоҕо гааска холбоно иликтэрий? Сөп, махтал. Бастакы вопрос миэхэ буолуо. Ити саҥа дьиэҕэ газтаах дьиэҕэ тоҕо газ киирбэтий диир буоллаххына, онно эмиэ элбэх ирдэбиллээх в первую очередь требования безопасности ити аата инструктаж диэн. Кэлин ити атласпыт дьоннор квартираны ити долевой строителлэр обязательно инструктаж аахтар наада, оны инструктаж ааларыгар барларын дьиэҕэ олорор дьоннору инструктаж ытар хаамай сүрүн устук ол буолар. Онтон ити кыайан киирбэтэх буолу ити сабаҕалык баарым. Онтон иккис вопрос был Андрей Егорович. Иккис вопрос была. Это туох диэн эппиттэр ол, скорее всего, анааҥы биэрек докторын дэриэбинэлэрин була. Олор буллана билин кырдьык туохха хуохтар, программа хуохтар. Ол иһин билин пока 19 сылга ылла пока это вопрос көрүллүбэт. Ити ити Бүлүү нэһилиэктэрэ. Ити Бүлүү нэһилиэктэрэ. Халбаакыттан эрийбиттэрэ. Халбаакы диэн нэһилиэк холобура өрүс нөҥүө турар. Өрүс нөҥүө турарын иһин эрэр да? Өрүс нөҥүө хуохтара. Бэтэрээ да эмиэ баалар бу, дьөккөн да буолун, бэҥҥэ да буолун. Үп харчы тиийбэт билигин. Бу программанан бардахха газ Программа хуохтар. Программа хуохтар. Оччону кинилэр хаһан кэтэһэллэрий? Ханнык сылга? Оттон хаҥа программа оҥоһуллуоҕа. Это 18 сылтан. Ол онно били үп харчы бар буллаҕына хайа көрүллүөҕэ. Кине генеральный схема бары киирэ сылдьар туппар бөһүлэг газ аттыы бар. Биһиэхэ бу Кэбээйиттэн көрөөччүбүт эрийэр. Газ скважинатыттан биһиэхэ манна газ тахса турар дииллэр. Ону тоҕо ки Бастаахха тоҕо ким да онно кыһаллыбатый? Нэһилиэнньэ ыадьар, газ сыта кэлэр дииллэр. Итиннэ ким тугу Мастаахха да. Мастаахха. А то мастаах месторождение ятык тугу болар? Объега. Да, объега болар, аха. Онтон биһи баһарсыкпыт, оны италайықпыт. Аха. Сеп, уонна түргэн маатык Александр Игоревич. Бу вопрос булаана газтаах нэһилиэктэргэ барыларын хаарыйара булу. Туох диэн. Биһиэхэ холобура Тулагы Киллэм нэһилиэгэр эрдэ газтаммыт участоктар бааллар. Онтон былаана халҕыы били эбии уһаайба бэриллибит сирдэригэр гааһы уонча биэс иин уһаайбалар хаалан хаалаллар. Ону былаана 2013 сыллаахха ахсынньыга туох постановление правительства таххыбыта Российской Федерации 13-14 нөмердээх боростуойдук эттэхэ присоединение гына. Онно былаана биһи дьоммут дьоммутун кытта үлэлэһэбит ыкса онно хүбэбит диэн ол Саха Транснефтегазка бараннар 200 метр иһигэр хапсар буоллахтарына киирэннэр 5000 хоккуоба иһигэр тех условиялыахтаахтар уонна итиннэ монтажный үлэ барыахтаах диэн. Онно буллаҕына тугунан Саха Транснефтегаз буллаҕына ааҕан биэрэригэр биһи көрөрбүтүнэн 200 метр иһигэр киирэллэр. Онтон Саха Транснефтегаз ааҕарыгар буллаҕына иккис категориянан ааҕар. Ол аата индивидуальный тарифынан, онтуота буллаҕына бэйэтэ этэргэ дылы мөлүйүөнүнэн сумма буолан тахсар. Ону дьоннор бу планы кэлэннэр бу маннык ааҕан биэрдилэр диэн этэллэр. Ити вопроска ыытыахпын уонна былаана ити же тех тугунан постановлениенын үлэлиирбитигэр былаана дьоммутугар бу хаһаайына оһох ситим диэн ол иһин былааны бу хаһаайынтан бараҥҥыт сөбүлэҥ ыллахытына биирдэ эрэ биһиги тех условия биэрэр кыахтаахпыт диэн. Онно булаттан итиннэ ити Министерство промышленности кытта уонна Министерство имущественных и земельных отношений үлэлэһэ диэппит вопростары туруора. Онотон уопсай хүбэннэн мунньахтыахпыт диэбиттэрэ. Ол кэнниттэн быһаарыны пока тон хуманнык кумааҕынан ыла иликпит. Онно ити хоруй, аха, хоруй истиэхпитин баҕарбыт. Басты вопроска кыратык этиим дии. Аланытыр. Эти газ ситимигэр холбонор тарифтары эмиэ биһи быһабыт. Сөп, онто бүт үс категория үллэһиллэр. Льготный категория диэн бу 200 метр адлы кырдьык ити холбонор дьоннор төлүүллэр. Нэһилиэнньэ да бар, онно урбаанньыттар эмиэ оннук ол туоха киирсэллэр. Иккис категория буолла стандартизированный диэн ставкалар бааллар. Ол бу льготный категория киирсибэт туһанааччыларга тарханар. Онтон индивидуальный диэн ити этэриҥ буоллаҕына ити олох улахан туспа былааҥҥа көрүллүбэтэх улахан объект киирэр буоллаҕына кинилэргэ индивидуальный тариф буолуон сөп. Уонна ити биһи тарифтарбыт бу Сахатранснефтегаз ситимигэр холбонорго билигин быһаарыллан тураллар. Билиҥҥи эбэнтэр буоллаха холобура ити эптим дии 200 метр иһигэр киирэр буолан биэһэн тыһыынча адлы диэн. Онтон иккис категория буоллаҕына 200-тэн тахсыбыт 200-тэн тахсыбыт диэн. Ону ти этээрибин Иккис категорияҕа буллаана ону оччону биһиэхэ туох үҥсүү уруйуохтарын сөп дьоннор. Биһигини бу сөпкө иккис категория көһөрдүлэр ду сыыһа ду диэн. Сөп. Александр Игоревич дьоно үҥсүүрүйэллэр уонна иккис вопрос кутугар Министерство промышленности эппиэттэрин кэтэһэн олороҕут. Сөп. Биримибит отой бүтэн халла. Өссө проблеманы этэбин да. Ити Мессихоз линиятынан элбэх по производственный объекттарга газ плата киирбитэ дии. Бу ааспыт сайын мунньахтаабыппытын өйдүүр буолуохтаах ити. Аҥардас Нам улууһугар примерно 38 түрдөн объект бесхозный курдук идэ. Холобура 200-300 метрини газопроводу тардамарына ол билигин потребительгэ эксплуатация толордону инники өттүгэр итиннэ хайдаҕа үлэ хайдах бара турар. Хэпче ити ыйытыгы ене хоруйа хаалла, тоҕо диэтэххэ бириэмэм бүтэн хаалла. Мин маннык өйдөөтөхпүнэ газ боппуруоһа үрдээлбэх кини долгутар, телефоммут оргуйан олорор, онон биһиги бу газ тематыгар өссө төннүөхпүт. Биһиги хитэри Газпрому кытта хайдах үлэлиһидьэрбытын, Сила Сибири хайдах кыттыһарбытын эмиэ кыайан кэпсэппэккэ хааллыбыт. Онон хайаан да бу темаҕа төннөн кэлиэхпит. Көрсүөххэ диэри.